Tuizan ah hin thurel duhmi te ka nei i cucu thu pahnih in a si ding. Cucu tu laifang i lar zetmi LGBTQ timi thu le mah le mah that awk vanram an kai kem ti hi thusuhnak tam tuk ka dong i cumi thu kha rel ka duhmi a si. Cu hmanah LGBTQ timi hi an suahkehpi maw a si, an duh hril i thil cang ha a si. Thuṭhimnak ah an suahkeh hrimhrim a si ahcun mawhthluk an theih ding a sawm, cucu annih duh hril si lo pi ti kha si an rel duhmi cu. Cun an duh hril a si ahcun an sual ve hrimhrim si kei cu ti kha a um. Cutikah ziangtivek kha a si timi te hi tuizan ah hin vun zoh ka duhmi si. Bible hmun hnih ten re siar ka duh i cucu Puithiam hnaṭuan Leviticus bung 18 cang 22. Nunau ihpi vekin mipa na ihpi lo pei. Cumi cu thil fihnungza a si. Amah thawn borhbang awter dingin ṭilva pakhatkhat khal na pawl lo pei. Rannung thawi pawl aw dingin nunau cu rannung hmaiah a ding lo pei. Cumi cu thil linglet a si. Rom bung 1. Rom bung 1 cang 21nak ihsin a si nain 26 te lawng ka run siar ding. Cumi ruangah Pathian in annih cu ningzakza hursualnak ah a phai, ziangahtile an nunau pawl hman in an nunau sinak dan keel vekin hmang loin nunau ti dan kalh zawngin an hmang. Cutivek thotho in mipa pawl khal in nunau thawi pawl awk dan keel cu an bansan i pakhat le pakhat sup awknak nei loin an cak hiar in an it aw. Mipa in mipa dang hnenah thil fihnungza thil sual an tuah i an thil sual tuahnak ruangah dantatnak an hmuh dingmi cu an co a si. Leitawkah thil hmuhmi kan nei. Cuti a si len, kan rel lohli mai ding i LGBTQ timi cu ziang so a si timi kha hmaisa rel ka duh. L timi cu lesbian ti a si. Lesbian timi cu nunau mipa vek i um, mai nunau zawng khal ngaizawng mai, mai nunaupi ngaizawng kha vek kha lesbian ti a si. G timi cu LG timi ahcun gay. Gay timi cu mipa si rori nunau vek i um, tuai kan ti ding maw si, cuvek pawl kha a si. Cun B, LGB timi cu bisexual an ti i cumi cu zahmawh nei kop a si lo len, neih bang aw rori khal um tlang mai duhnak khami kha si. Cun T timi cu transgender an ti i transgender timi cu mai sinak duh lo i thil a dang i thleng aw. Tahṭhimnak ah tu lai ah mipa si rori rung piang nain mipa sinak kha sibawi pawl hnen operation tuah i hlon i nunau thil bun, nunau rori nunau sinak hlon i mipa i cang, mipa thil bun timi kha transgender ti an ti. Cuvek tla leilung tlun ah um zo cu mak ko ko kan leilung tlun hi. Cun Q timi cu queer an ti i cumi cu neih bang aw pawl awknak, nunau le nunau, mipa le mipa rori pawl awknak a si. Asile hivek pawl hi tu lai leilung tlun ah um maw? Um lutuk, tu lai leilung tlun lawng si lo. Sodom le Gomorrah lai ihsin mipa rori vancungmi hman kha pawl duhnak thinlung nei tiang khop i um. Ngaingai cun vancungmi pawl kha an langdan Bible kan zoh si le nunau vekin an lang dah keel lo. Mipa sinak i lang ringring an si. Cucing rori in Sodom pawl in, curuah Sodom, Sodomite an timi rang in cucu Sodomite timi cu neih bang aw pawl awknak tinak si, ramsa hman i tuah dah lomi thil, minung rori i tuah mai poi ti lonak. Cuvek kha kan khawvel ah a tam tuk thlang i a rel thiam pawl le a rel mawi pawl cun hi cu an suahkeh si lawm, hrekkhat cu an duh hril tla si lo pi, an suahpek hrimhrim ihsin mipa si nain nunau thinlung nei cia, nunau si cing mipa thinlung nei cia i rung piang an um si lawm, an ti. Si, an um tla an um men thei, asinain Bible kan zoh si len Pathian in nunau thinlung an neih khal a si len mipa i a tuahmi a si. Nunau khal mipa thinlung nei khal i um khal sehla a rung pian ah nunau, amah khal nunau sinak nei rori si cing i mipa thinlung a nei timi cu a si dan keel lo thinlung a nei tinak si mai, Pathian i sersiam dan lo in. Curuangah hi pawl hi kan zoh a si len a tlangpi thu in an suahkeh a si lo, an duh hril i thil cang menmi a si. Ziangahtile an thinlung, an khuaruahnak kha sual in a borhhlawhter ih a khatter. Pathian thu an sungah um lo tikah, Pathian thu an sung ih um lo nana cu sual in a luah khat tikah poisatnak nei loin Rom bung 1 ah khan a lang thluh si. Poisatnak an nei lo, duhdun an nun tikah a tawp ahcun khatiang kha an rak thlennak a si, ti hi tuizan ah rel ka duh. Asilen, hi pawl hi vanram an kai thei kem ti hi thusuhnak um. Ahi, an sinak rori cun kai ngaihnak um lo lawlaw. Pathian ih ten tukmi sual rapthlak a si. Asinain lehlam ah ziangvek misual khal, tualthat khal sehla, ziangvek misual khal sehla, sual sir ih Pathian hnenih an kir ahcun Pathian in ngaidam thei lomi a nei lo, ngaidam thei tuk. A ngaidamnak co ih an piangthar a si ahcun hi pawl khal an suah a pek ih hivek thinlung an neih khal a si len Pathian ih ngaidamnak sual sir ih an kir taktak an dil ahcun Pathian ih ngaidam in a rundam thei tuk. Jesuh ih thisen in ngaidam thei lomi a nei lo. Cuti vek ih a ngaidam ih an pianthar ahcun van an kai kei cu, asinain an pianthar taktak ahcun khavek an duh nawn lo ding. Cucu si mai. Cucu a tawi zawng in a si. Curuangah hi pawl in an sinak rori cu an duh hril ih fehmi thil a si. Curuangah an rung pianthar taktak ahcun khai an thinlung hlun, thinlung borhhlawh, thinlung hlun, Satan hnen ih ngahmi sual ih sirami thinlung hlun kha Pathian in thinlung thar a run pek sal tikah cun zahthlak za hivek thil hi zohman in mi piangthar taktak cun an duh nawn lo ding. Curuangah hivek ih um rengreng, hivek ih um peh rengreng a tlangpi thu in mi piangthar lo an si. Cuih mi piangthar lo an si ruangah hremhmun an thleng ding. Asinain an piangthar thei maw? Piangthar thei ve e, Pathian lam ih an kir ahcun Pathian a ngaidam thei. Asinain an pianthar taktak ahcun an duh nawn lo ding ti hi a fiang lutuk. Keimah ih lettui ka hmuhmi a ummi a hmin cu ka rel lo ding ih, Laitlang ih khua pakhat ah mangbangza a si. Amah hi nupinu a si ih fa hman a nei zo, tu hman a neih hnuah mipa thinlung a nei sal. Mipa thinlung nei, mipa vek rori in um, zu khat a in khat in amah cang dan khal mipa vek rori si. Ih rel mai sehla, ngaizawng a nunaupi, nunau si cingin mipa thinlung a neih ruangah ngaizawng hman nei. Cutiang khawp ih rak um in amah kho khawh a suah keh hman si lo, nupi a si zo, a nupinu si tiang hmanah khavek thinlung nei lo. Nupinu a rung si hnupi ih thil cangmi a si. Cutikah voikhat cu rong ka bawlnak ih an khua ka thlennak ah a pianthar hnu a si, rawl le in sawm. Amah cu capoh thungai khin kha ka vanglai zuk kha zoh aw i ti, a vanglai zuk pawl khal cu i zohter. Cunah thu ka suhmi cu ka nu thu ka lo sut ding. Hitin pasal tla fate tla na rak nei zo si khawh ih, cutiangah hivek thinlung nei loin, ziangah hitin na rung cang ih, hivek ih mipa thinlung na run neih lawk hi na um hrim maw? Na thinlung ngaingai te mipa thinlung na nei maw ti kha ka sut. Thinheng awla ka lo sut mai ding ka ti. Cunah i timi cu a mak tukmi cu khati vek ih mipa vek ih ka um lai ah khan 100 ah 100 mipa thinlung ka nei, ka um hrim lo lawlaw ti. Asile ziangtin sawn a thinlung cu rung dan ka ti. Savan hnuai sum in kan khua ah crusade a rung tuah ih, kan khuasen in Pathian thu an ngai, ka va ngai ve ih, Pathian thu ka vun ngai, ka vun ngai khin ka thinlung kha mahte a rung thleng aw, rung thleng aw ih, ka rung piangthar duk di cu ka thinlung hin a ngaite a rung suak sal ih, a pa ngai a rung suak sal ih, hiti vek ih um hi ka duh nawn lo. Pathian in ka nun, ka thinlung i thlengsak thluh a ti kha. Satan ih hnaṭuannak ruangah a um thei ko, asinain mi a pianthar cun a duh nawn lo ding. Curuangah hivek si cing ih piangthar ih ruat awmi cu an nun ah piantharnak thutak ngaingai an co lo ruangah a si ti hi a fiang. Sile a tawi zawng in a hnok lonak dingah ka rel duhmi cu an duh hril a si. An suahkeh a si lo. Suahkeh in mipa si cingin nunau thinlung a nei timi khal cu a rak um hmanah Satan ih hnaṭuannak a si. Maw? Satan ih hnaṭuannak cu mipa rori hun si ah, mipa rori mipa thinlung nei lo timi cu Satan ih hnaṭuannak, sual hnaṭuannak. Cumi cu thuthang ṭha lawnglawng in a dawi kiang thei. Pathian thutak lawnglawng in a dawi kiang thei. Curuangah Pathian thutak sungih an nunnak an vun hmuh suak awk curzo cun khai nunzia kha an duh nawn lo, khai nih sinak kha a hai nan hai nawn lo. Curuangah ka piangthar ti si, Khrihtian ka si ti si, hi sinak poisa lo ih nung vivo mi cu nun thar an nei hrih lo. Pathian nih khoih danglamnak, thuthang ṭha ih ti danglamnak an co hrih lo si top mai. Cucu si ti kha a tawi zawng tein vun rel sehla. Culen mah le mah thah awk thu ah kan Baibal ah hin mah le mah that aw hi paruk hrawng kan hmuhmi a um. Abimelek, Laireltu bung 9 cang 53, 54 ah kan hmu. Cucu ral an do lai ah khan nunau nu in khawphar dawl ihsin lung a thlak tikah a kiang ih a hriamhrei kengtu pa hnenah, "I that men aw. Culole nunau in a that in ti kei in uan khum ding ka duh lo, nunau kut ih ka thih ding ai cun," a ti ih thi ding beidong nun ngaihnak um nawn lo a si ruangah, a kut hnuai pa i run that aw ti ih amah le mah that aw tluk ah a cang kei cu. Cumi cun Ahithophel timi David san lai ih an remruattu pa kha, a remruah hi cu Pathian aw tluk ih an rak ngaihmi kha David thihnak ding thu Absalom hnenah a cian a pe ih, sinain cuih zan cu Pathian David thih a sian lo ruah a phialsak ih, a remruah kha an pomsak lo ruangah a sungkua pawl ṭha tein thu a cah ta hnuah amah le mah a that aw ti kha Ahithophel kan hmu ih, Samuel bu hnihnak bung 17 cang 23 ah cun Samson a ral pawl a thihpi lai ah ban a nam ih amah khal a thi cih, amah le mah that aw tluk ah a cang. Saul ral pawl in an run hual tikah, a ṭih tuk thlang ih ti ngaihnak thei lo in a feipi kha a bawh hnawh ih a thi ti kha Samuel bu khatnak bung 31 cang 4nak ah kan hmu. Cun Saul ih hriamhrei kengtu pa khal a pu Saul amah le mah that awk cun anih khal a that aw ve ti kha Samuel bu khatnak bung 31 cang 5nak ah kan hmu. Cun a paruknak ah cun Judah Iskariot Jesuh a zuar hnuah amah le mah thinhar in a that aw ti kha kan hmu. Cumi kan vun zoh vivo tikah ziang kan hmu ti le, Baibal sungah mah le mah that aw hi minung paruk hrawng kan hmu. An zate hin zoh sehla Pathian thu tluksan, Pathian thu ih nun kekar lomi, Pathian thawi hla awmi hi an si thluh ti hi fiangten kan hmuhmi a si. Curuangah mah le mah that aw pawl hi Pathian thu ih nung lo, Pathian thu ih an nun a luah khat lomi pawl hi an si ringring ti hi a fiang. A si len a tawi zawng in cun ah thusuh ding ummi cu, mi piangthar hi amah le mah a that aw thei kem? Cun mah le mah piangthar rori that aw sehla te vanram a kai kem ti hi thusuhnak um thei. Hihi sanhar tak cu a si nain, tlang takin ka run sang mai ding. Mi piangthar thlarau lam ih Pathian thu ih hnget khoh lo, thlarau lam ih nauhak Pathian thu khal theihnak mal, pian cu piangthar fangfang hrawng ih Pathian thu ih ṭhang nawn lo mi pawl an si ahcun, cun pakhatkhat dam lo ruang ih thinlung feh sual pang, accident vek ruang ih piangthar zo nain pianthar hnu ih accident vek ruang ih thluak le ngaihtuahnak feh sual pang, aa sual pang deuh, lungkim nawn lo ti vek pang ruangah maw, asilole Pathian thu tluksan tuk ruangah maw, mi piangthar pakhat hi a har cu har zet nain pahnih khat te tla cu beidong tuk ih mah le mah that aw an rak um men thei, mi piangthar lakah. Sinain cumi khal cu piangthar fangfang an si nain Pathian thu ih ṭhang nawn lo, Pathian thu thei bet nawn lo, Pathian thawi nai aw lo mi an si ruangih nun beidong tuk an rak um thei ti hi tuizan ah rel ka duh. Asinain a mal viau ding pahnih khat te si ding, ziangahtile mah le mah nun paih nawn lo khawp ih beidongnak hi na rak thleng dah tla si men ding. That aw men sehla ka nun ai cun ti khawp ih beidongnak na vun ton hmanah sunglam ih cencilhtu Thiang Thlarau neitu ih hrangah cun vun that awk vurvo ding tiang hi cu Thlarau Thianghlim in zumtu cu a kham ding. Asinain piangthar hrekkhat cu an piangthar nain ka ti zo vekin Thiang Thlarau ih hnaṭuan khal, khamnak khal theithiam lo ih thlarau lam ih aa tukmi, nauhak aa tuk an si ruangih, beidong tuk ruangih that aw tla an um thei. Cuti a si ahcun mi piangthar hi amah le mah a that awk pang a si len van a kai kem timi cu rundamnak a hloh thei lo ruangah, ngaingai cun Pathian cun mi piangthar pawl cu ziang ti kan thi, ziang ruangih thi kan si ti lam hi kan thih dan zoh in van in kaitermi a si lo. A rundamnak in cotermi ruangih van in kaitermi sawn a si. Ka sim sal ding himi te, ziang ti in a thi, ziang ruangah a thi ti kan thih dan zoh in van kan in kaitermi a si lo. A rundamnak in cotermi ruang sawn ih van in kaitermi a si. Kan thih dan saw ahcun, accident khal ih thih khal a theih, cancer khal ih natnak khal ih thih a theih, a ziang kha va sisehla, curuangah mi piangthar, thlarau lam ih ṭhang nawn lomi, beidong tuk, tlusia tuk, asilole thlarau lam ih nauhak tuk cu pahnih khat te beidong ah piangthar ko nain mah le mah nun siatsuah awtu cu an rak um men thei. Cu si ahcun mi piangthar diktak a si ahcun rundamnak kumkhua daih a si ruangah Pathian in a thih dan ah khan van a kai le kai lo thu ah Pathian in thu a ṭhen lo ih rundam a co maw co lo ti sawn a si ruangah mi piangthar cu ziangti thih a thih khal a si len vanram cu a sung cuang lo ding. Asinain van a thlen tikah laksawng timi hi cu a co lo nasa ding ti cu a fiang nasa. Vanram thleng ṭawkṭawk Korin kuat khat bung 3 cang 11 in 15 ih sim vekin meikhu lak ih suak vek fangin a um ding timi kha a si tengteng ding timi cu tuizan ah hin ka sim duhmi sisehla, curuangah homosexual minung pawl rengreng khati zin ih nung vivo hell ram an tla ding, mi piangthar diktak an si ahcun khavek an duh nawn lo ti hi ka thutluknak sehla, ziangahtile an duhhrilnak a si. An suahkeh a si lo. An suahkeh mipa thinlung, nunau rori mipa thinlung, mipa rori nunau thinlung nei khal an si le an pianthar taktak ahcun an duh nawn lo. Curuang khavek kha Satan ih hnaṭuannak rori a si ti hi a fiang. Cun mah le mah thah awk thu khalah mi piangthar, mi beidong tuk lawmam, thlarau lam ih nun mumal lo tuk, tlusia tuk, thlarau lam ih nauhak tuk cu pang in pahnih khat tla cu rak um men thei. Curuang mi piangthar diktak cu ziangtin a thi ti zo in van kaiter a si lo ih a piantharnak ruang ih van kai, rundam a sinak ruang van kai sawn a si ruangah mi piangthar cu ziangti thi a va thih hmanah vanram cu a sung cuang lo ding sinain mah le mah that aw hrimhrim cu vanah lawmman cu a co lo nasa ding ti kha kan thutluknak sehla ka lungawi. Pathian lo thluasuah seh.